ပထမတန်း မြန်မာစာ အခန်း 2 ဖြစ်ပါတယ်။ အခုသင်ပြမယ့် အခုသင်ကြမယ့် နောင်အင်းလေးကို လာဖို့ဖိတ်ခေါ်တယ်လို့ ဆောင်းပါးလေးဟာ ခရီးသွားအတွေ့အကြုံတစ်ခုကို ရေးသားထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ အခုသင်ကြမယ့် နောင်အင်းလေးကို လာဖို့ဖိတ်ခေါ်တယ် ဆောင်းပါးလေးဟာ ခရီးသွားအတွေ့အကြုံတစ်ခုကို ရေးသားထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ Ehónသင်ကြမယ့်, ehón အခုသင်ကြမယ့်, ehón foraiyum de, နောင်အင်းလေးကို, နောင်အင်းလေး mazé လာဖို့ဖိတ်ခေါ်တယ် aibólla dawot der. ဆောင်းပါး íbare ခရီးသွား, ဆောင်းပါး hoóde ခရီးသွားအတွေ့အကြုံကို musafir zaibolla, éçe ki lottar ki အတွေ့အကြုံ ki ki ókkolore éçe lot ókkol ki ki faiyé yíanor babote ရေးသားထားခြင်းပဲ lekéyore, leké noóde. ခရီးသွားဆောင်းပါး hoilé ki musafir goríbar cómot mazé ki ki lot far, ki ki dekér, ki ki lot faiyé, ki ki jinis ókkol deikké, íinor babote leké, ခရီးသွားဆောင်းပါး mani. ခရီးသွားဆောင်းပါး ibá añára ekkán nai, သုတရသဆောင်းပါး, သုတ သုတရသ, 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 သုတရသ hoilé, သုတ hoilé eçé duwáre uggúa goijjé diya. သုတ, သုတ hoilé bohút uçá ókkol faibolla. Honókkan bohút uçá ókkol, honókkan upoma afi mesal uttor hoité gilé, honókkan noiya study goijjé, noiya honó uggúa ဆောင်းပါး ókkol foillé, noiya honókkan article ókkol foillé, yáto mesal uttor for meçir babote, mesal uttor for agadar babote foijjé, eçé ki ki honótte hoi no fare de, honótte no zane de jinis illa, inore bohút uçá ókkol fade, inore သုတရသ, ရသ hoilé beci kabiyar mazé fa za, beci story ókkolor mazé, wait ókkolor mazé fa za. Ken foriyore maincóttu ferecan lagon, foriyore maincóttun taajub lagon, guccí uçér, endilla character ókkole keén gorér, baade dekíyore rahmot laiggé, dekíyore guccí uçér, dekíyore mozak, añcani laiggé, inore ရသ hoó. Te añára ibá သုတရသ, acá gorí သုတရသ buijjó buli acá gorí. ခရီးသွားဆောင်းပါးတစ်ပုဒ် ရေးတဲ့အခါမှာ အခြေခံအားဖြင့် သွားခဲ့တဲ့လူတွေရဲ့ ဒီနေရာ အဲဒီဒေသရှိတဲ့ သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် လူမှုဘဝ အဲဒီဒေသရဲ့ ထူးခြားမှုတွေကို လေ့လာပြီး ရေးသားထားခြင်းဖြစ်တယ်။ ခရီးသွားဆောင်းပါးတစ်ပုဒ် ရေးတဲ့အခါ musafiror ခရီးဆောင်းပါး uggúa leké de, article uggúa lekíbar cómot mazé, အခြေခံအားဖြင့် basic အခြေခံ mazé သွားခဲ့တဲ့နေရာ, foila cúrut အခြေခံ goríbo de foila cúrut, hon zagat giyé zaga yían, ဒီနေရာ hoçé táikki, honnán zaga yían hoçé asé, အဲဒီဒေသမှာရှိတဲ့ e zaga yíanot asé de, ze zagar mazé tui beraité giyó, ze zagar mazé tui karite giyó, tui traveling gorór, e zaga yíanor mazé asé de, အဲဒီဒေသမှာရှိတဲ့ အဲဒီဒေသ asé de, သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် e dec yíanor atraf, dec yíanor atraf, လူမှုဘဝ ítarar zindigi hondilla, ítarar zindigi ki guzarer, အဲဒီဒေသရဲ့ ထူးခြားမှုတွေ e zaga yíanor taajub, ki ki jinis, yíanottú ki ki bair ó, ထူးခြားမှုတွေကို လေ့လာပြီး ínore saiyóre ရေးသားထားခြင်း ín saiyóre leké, ဖြစ်ပါတယ် ín leké hoódde. Toi abar buzái. ခရီးသွားဆောင်ပါ တစ်ပုဒ်ရဲ့ ရေးတဲ့အခါ အခြေခံအားဖြင့် သွားခဲ့တဲ့နေရာတွေ၊ တည်နေရာ၊ အဲ့ဒီဒေသမှာရှိတဲ့ သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်၊ လူမှုဘဝ၊ အဲ့ဒီဒေသရဲ့ ထူးခြားမှုတွေကို လေ့လာပြီး ရေးသားတတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Acá gorí buzái giyé. သင်ခန်းစာ စာပိုဒ်တွေကို မဖတ်ခင် အရင်ဆုံး ခက်ဆစ်လေးတွေကို ပိတ်ထည့်ကြမယ်နော်။ သင်ခန်းစာre cúru no goríbar agottú noó áñlek ken ibáre cúru no goríbar agottú, မဖတ်ခင်, no foríbar agottú, အရင်ဆုံး añára foila cúruttu ခက်ဆစ်တွေကို, ခက်ဆစ်လေးတွေကို ပိတ်ထည့်ကြရမယ်နော်။ Kásek ókkolore añára saiyum. Mani, sómba ibá no foríbar agottú añára kásek ókkolore saiyum. Kásek ókkol zodi no buzódde ói tákile añára sómba ibár mazé noó áñlek gó ပိတ်ခုတ်တယ် hoóde sómba ibáre añára no buzíyum. Agottú étolla bóli añára kásek ókkolore saiyum. Kásek အဖွင့် နံပါတ် 1 ကြာသခင် ကြာမြေများဖြင့် ရပ်လုပ်ထားသော သခင်။ ကြာသခင် hoilé ကြာမြေများဖြင့် hoóde óñla fulor dhaggua loi, óñla fulor dhaggua loiyóre, éçe fúñta tuli, óñla fulor dhaggua fúñta tuliyóre, ရပ်လုပ်သော သခင်, ရပ်လုပ်သော သခင်, bana de fóiror cári. ကြာသခင် mani óñla fulor dhaggua fúñta tuliyóre bana de cári, fóiror lal hoór, fóiror lal hoór. ရွှံ့မြော 2 lombor mazé ရွှံ့မြေ ရွှံ့မြေ hoóde ရေထွန်ဖော်လို့ဖော်နေသော တိုင်းပြည်အစုအပုံ။ 2 lombor mane óilde ရွှံ့မြေ ရွှံ့ hoilé dhiya, မြေ mane báca. Fanir uore ရေထွန်ဖော်လို့ဖော်နေသော fanir uore báñci báñci táke de တိုင်းပြည် meçir dola, meçir dola nodi. Nambor 3, nambor 3, ရွှေထီး ရွှေဖြင့်ပြုလုပ်သော အဝတ်အထည် fúñta loi bana de hoór. Nambor 4, nambor 4, ဂေဟစနစ် ဂေဟစနစ် hoóde အပင်နှင့်သတ္တဝါတို့ ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် လိုက်လျောညီထွေစွာ ဖွဲ့စည်းမှုစနစ်။ ဂေဟစနစ် hoilde အပင်နှင့် သတ္တဝါတို့ gas gusóla loiyóre de zedún jandar tátuwa ókkol asé, ére insán ottú gólaiya, tátuware januar hoó no zaibo. Tátuwa mani zedún insán foijjonto zedún asé, kessú óite, kuccí óite zedún asé, unore jandar, unore tátuwa. Ei gas gusóla de, ei tátuwa ókkol, ei janola sis ókkol, inore ပတ်ဝန်းကျင်နှင့် ei ataraf loi, gas gusóla loi, tátuwa ókkol loi, iyanor ataraf loiyóre háçe de ekkán foddoti, sennai ekkán fot, ekkán fot. Mani iín loi bana foribó, gas gusóla loi bana foribó, tátuwa ókkol loi bana foribó, iyanor mousum loiyóre bana foribó de ekkán foddoti sennai, ekkán sennai. Nambor 5, nambor 5 mazé ငွေပန်းထိမ်, nambor 5 mazé ငွေပန်းထိမ် ငွေဖြင့်လက်ဝတ်တန်ဆာများနှင့် ငွေဖြင့်လက်ဝတ်တန်ဆာများနှင့် အစွန်းအဆောင်စသည့် ပြုလုပ်သည့် အတတ်ပညာ။ ငွေပန်းထိမ် hoilé, ငွေဖြင့်, ငွေ hoilé rufa loiyóre, rufa loiyóre átot háru banaibó, átot mazé boiyára banaibó, ín banaibó de ekkán elóm hoóde ငွေပန်းထိမ်. Bainnare ရွှေပန်းထိမ် hoó. Bainna ókkolore cúna diyóre bana, tabe cúna di hambul bana, taharu bana, dhoilla bodhoilla siyol bana, ínore ရွှေပန်းထိမ် hoó. Toi bainna, kesimar rufor bainna, cúpati mani rufor bainna. Baade C, number 6 mazé C, C, C hoódde, ရေကို စည်ထားသော ခံ၊ ရေကို စည်ထားသော ခံ၊ faníre bañdí raikké dé, faníre bañdí raikké dé ílla fur, ílla fur. Añára eçé bout hoiré, Indiattú faní kúli diyé, gudá kúli diyé, gudá nani diya. Kúli diyé, bañdíyore raké dé, mas soler, eçé Bangladecór mazé zobin dufí, ílla eggúa bañdá gudá hoódde. Number 7, ဒေသန္တရ အခြားဒေသနှင့် ဆိုင်သော၊ ဒေသန္တရ hoilé, အခြားဒေသနှင့် ဆိုင်သော, oinno elaka, oinno zaga loiyóre sain goré dé, oinno zaga loiyóre taallukat goré, ene de. ပိုထီ၊ ပိုမီးဖြင့် ရက်လုပ်ထားသော အထီ၊ ပို hoilé, yián to ar uggúa ရှည်ထီ, ar uggúa ပိုထီ loti. Fúñta fúñtor durilla fúñta asé. Dui fúñta fúñtor, uggúa ruiyór, ar uggúa íba ပိုထီ hoóde íba goromor mazé añára, ki hoóde, goromor mazé bicí gorom háilla foré de yá thaimor mazé yá, gat de de ílla, shirt ókkol, bazu ókkol sila de, ílla hoóde fúñta. Number 8. Number 9, ဘာသာတရား အခြားဘာသာနှင့် ဆိုင်သော၊ ဘာသာတရား mani အခြားဘာသာနှင့် ဆိုင်သော, အခြားဘာသာ hoilé oinno language loi, oinno hotá loiyóre taallukat goré. Number 10, မြေဆီလွှာ၊ number 10 mazé hoóde မြေဆီလွှာ၊ မြေဆီလွှာ၊ မြေဩဇာဓာတ်ရှိသော အပေါ်ယံ မြေလွှာ၊ မြေဆီလွှာ hoilé meçir uore fáñcola zobin. Meçir uottú añára kít kola gorí, gas gusala rui, dán rui, moris rui, zián rui, yíanoré fáñcola zobin. Yíanoré hoóde မြေဆီလွှာ. Number 11, သင်ဖြူ၊ သင်ပိုင်၏ အကျိုးဖြင့် ရက်လုပ်ထားသော ဖျာရှိ၊ သင်ဖြူ၊ သင်ဖြူ hoilé သင်ပိုင်၏, သင်ပိုင် hoilé hoitó gele gasór sálore, gasór sálore thani loi. Eri gasór sálore thani loi. Fattua, añárattú fattua asé, naric asé, eilla ar bout gas ókkol asé. Ei ín loiyóre bana de façi, ín hoçé fa, Angli kengon mazé fa. Ín illa façi, façi ín bicí thánda hán, bicí thánda goromor mazé ín besi. Number 12, ဟိုတယ်၊ ဟိုတယ် အပူအခပေးတွင် တည်းခိုစားသောက်နိုင်သော အဆောက်အအုံ၊ အပူအခပေးတွင်၊ ဟိုတယ် mani အပူအခပေးတွင် dam diyóre တည်းခိုစားသောက် hána fina háibolla, hána fina háde ekkán gór, mani hotel, mani hotel. အကြွေခွံ၊ number 13 mazé အကြွေခွံ၊ ငါးစားဆီ ကိုယ်ပေါ်တွင် တက်လျက်ရှိသော အခွံပြားငယ်၊ အကြွေခွံ hoilé ငါးစားဆီ ကိုယ်ပေါ်တွင်, mas lóti cúru gorí, ကိုယ်ပေါ်တွင် darar mazé, တက်လျက်ရှိသော diya asé dé, အခွံပြားငယ်, oñc ókkol, gura gura oñc ókkol, အခွံ၊ အကြွေခွံ mani oñc, အကြွေခွံ mani oñc. Number 14, အင်းလေး, Ibáre foribó de အင်းလေး။ အင်းရွာလေးရွာ၊ အင်းလေး nam diyé de, အင်းလေး၊ အင်းရွာလေးရွာ, sairgán fara miliyóre ekkán farar nam, sairgán fara miliyóre nam diyé de yíanore အင်းလေး. Acá gorí buzí faijjó. Ekku samme. နောင် အင်းလေးကို၊ နောင် အင်းလေးကို လာဖို့ ဖိတ်ခေါ်တယ်။ နောင် ငွေသံဖြူလေးဟာ ခင်းထားသလို သတင်းစကား ဆိုလောက်တယ်လို့ နောင် အင်းလေးသီချင်းမှာ စပ်ဆို နောင် အင်းလေးသီချင်းမှာ စပ်ဆိုထားတဲ့အတိုင်း အင်းလေးကန်အကြောင်းကို သတင်းပါးစရာတွေကတော့ ပြောပြလို့ မကုန်နိုင်ပါဘူး။ ငွေသံဖြူလေး ခင်းထားသလို, ငွေdiyé de ibá, ibá Hono ngui no, yián to nguir mani dóra no zaibo. Ngui tembiu. Ú gasór ettún fattual loiyóre gasóttu giya samók loiyóre façi bisái di dilla, bicí thándar façi, façi bisái di di híndilla. ခင်းထားသလို façi bisái di di híndilla. သတင်းစကား ဆိုလောက်တဲ့ zilla hóbor hógua hotá hoibo hoó. No, အင်္ဂလိပ်သီချင်းမှာ no, အင်္ဂလိပ် ganar mazé စပ်ဆိုထားတဲ့အတိုင်း ganar mazé tulí dóijje dé no, အင်္ဂလိပ် babote အင်္ဂလိပ် အကြောင်းကို ganat tulí dóijje, e façi, thánda façi íba bisái di dé híndilla. Hóbor hotá hoó fán, hóbor hoiyóre fúrai no faribó dé, gan goríyore ganor mazé hoiyóre tulí dóijje dé híndilla. အင်္ဂလိပ် အကြောင်းကို အင်္ဂလိပ် or babote သတင်းပါးစရာတွေကတော့ ze hóbor hoiyóre, hóbor hoiyóre, ganot tulí dóriyóre, mane, ပြောပြလို့မကုန်နိုင်ဘူး အင်္ဂလိပ် or babote hoi fúrai no faribá. Buijjó né? ငွေဖြူလိပ် ခင်းထားသလို သတင်းစကား ဆိုလောက်တယ်လို့ no, အင်္ဂလိပ်သီချင်းမှာ စပ်ဆိုထားတဲ့အတိုင်း no, အင်္ဂလိပ် ganar mazé ó thándar façi bisái di di diyóre zodi hóbor hógua hotá, သတင်းစကား óile hóbor hotá hoó dé, endilla no, အင်္ဂလိပ် ganor mazé tulí dóijje, အင်္ဂလိပ် or babote, အင်္ဂလိပ် or babote zodi hóbor hoó, ganot hoó, zeéngorí hoibá hoó, ki gorí no faribá? ပြောပြလို့မကုန်နိုင်ဘူး hoiyóre, အင်္ဂလိပ် or babote hoiyóre fúrai no faribá, nande. Acá gorí ibá buzí faijjón, no, အင်္ဂလိပ်. နောင်ဆိုတာ ရေခံ၊ ရေအိုင်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ နောင် hoóde céng saga, céngor hotá. Yián နောင် hoóde fur, defa, en hoiyóre mani lot fazar. Yián နောင် mani céngor, no, အင်္ဂလိပ် ibá céngor, céng fenir mazé asé de tolla buli. Céngor yián ekka beci describe goijjé, céngor rurare ekka tulí diyé de, tolla နောင် hoiyóre diyé de. နောင် hoóde yián Borma hotá no, yián óilde ki céng hotá. Yián céng hotá. နောင်ဆိုတာ ရေခံ၊ ရေအိုင်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ Hoóde နောင် hoóde fur, defa, en hoiyóre mani lot fair, mani fair. Ere so, no, အင်္ဂလိပ် mazé mas ókkol. အင်္ဂလိပ်ဟာ ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ်မှာ တည်ရှိပါတယ်။ အင်္ဂလိပ် hoóde híba ချင်းပြည်နယ် တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ် ညောင်ရွှေ town or mazé asé. Abar buzái. အင်္ဂလိပ်ဟာ အင်္ဂလိပ် hoóde defa íba ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်း ချင်းပြည်နယ် တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ်မှာ ညောင်ရွှေ town or mazé တည်ရှိပါတယ်။ Asé. Soya. Ebar အင်္ဂလိပ် sóbi di. တောင်နဲ့ မြောက်ထပ်နေတဲ့ ချင်းတောင်တန်းနှစ်ခုအကြား ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်အထက် အမြင့်ပေ 2900 ကျော်မြင့်တဲ့ ညောင်ရွှေချောင်းဝင်းမှာရှိပြီး တောင်မြောက်အလျား 9 မိုင်နဲ့ အရှေ့အနောက်အလျား 3 မိုင်ခန့် ရှည်ဝန်းတဲ့ တောင်ပေါ်ရှိ ရေအိုင်ကြီးတစ်ခုပါ။ ချင်းမြောက် တက်နေတဲ့ တောင်နဲ့ မြောက် တက်နေတဲ့ ဒုံနေတဲ့ উত্তরে asé de ချင်းတောင်တန်းနှစ်ခုအကြား, ချင်းတောင်တန်း óile ချင်းပြည်နယ် duwa murar mazé, duwa murar mazé, ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်အထက် doriyar fanir mukor uore, doriyar ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင် doriyar fanir uore, pe bole အမြင့်ပေ usol asé de 2900 fit usol. ရောင်ရွှေချိုင့်ဝှမ်းမှာရှိပြီး၊ ရောင်ရွှေချိုင့်ဝှမ်း hoilé ချိုင့်ဝှမ်း or tol zora zobin ókkolor, ချိုင့်ဝှမ်း ókkol, ချိုင့်ဝှမ်း zobin ín hoilé kessú usol kessú niso, kessú usol kessú niso, ílla ín ချိုင့်ဝှမ်း mane ílla éçe asé. တောင်မြောက်အလျား 9 မိုင်နဲ့ de doóinor de uttore fatíjja bóle 9 mail. Doóinor de uttore fatíjja 9 mail. အရှေ့အနောက်အလျား hoódde fugor de fosíme fatíjja bóle 3 မိုင်ခန့် ကျယ်ဝန်းတဲ့ 3 mail foijjonto dhoóñr, lam, dhoóñr. တောင်ပေါ်ရှိ murát mazé asé de ရေအိုင်ကြီးတစ်ခုပါ uggúa dhoóñr dhefa, murát mazé asé de uggúa dhoóñr dhefa moto. တောင်နဲ့မြောက်တက်နေတဲ့ doóinor de uttore asé de éilla eriya, duwár mazé ya, sóbir mazé dahá zar, sóiya. Ekultúno mura, ekultúno mura, ekultúno mura. Ibár mazé dhefa, mazé dhefa, mazé dhefa, dhoóñr uggúa dhefa. Duwá murár mazé asé, ပင်လယ်ရေမျက်နှာထက် doriyar fanir mukor usol 2900 fit, ရောင်ရွှေချိုင့်ဝှမ်းမှာရှိတဲ့ ရောင်ရွှေချိုင့်ဝှမ်း or mazé asé, guna ola zobin loi ချိုင့်ဝှမ်း hoilé tol zora zobin, tol zora zobinor mazé asé. တောင်မြောက်အလျား doóinor de uttore 9 mail asé, ar fugor de fosímor fatíjja óilde 3 mail, uggúa dhoóñr murár uore asé de uggúa dhefa. I hope understand. အင်းလေးကန်ကို နဖံရွာ၊ ဟင်းရရွာမှ နောင်ထောရွာ၊ ရွာကြီး၊ ပန်းပွန်ဆိုတဲ့ အင်းရွာလေးရွာက ဝန်းရံထားခြင်းကြောင့် အင်းလေးကန်လို့ ခေါ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အင်းလေးကန်ကို နဖံရွာ၊ အင်းလေးကန် goré, အင်းလေးကန် dhefa íbaré. နဖံရွာ hoódde, နဖံရွာ hoódde ekkán fara, ဟင်းမရွာမှ ဟင်းမရွာ hoódde ekkán fara, နောင်ထောရွာ၊ နောင်ထောရွာ hoódde ekkán fara, ín farar nam. ရွာကြီး၊ ပန်းပွန်ဆိုတဲ့ ရွာကြီး၊ ပန်းပွန် hoódde, dhake de အင်းရွာ hoódde အင်း or fararé, လေးရွာက sairgán fara loi bóle, ဝန်းရံထားခြင်းကြောင့် gúrai gíra doijja. Dhefa íbar sairgán fara bóle ki gír doijja. အင်းလေးကန်လို့ ခေါ်ခြင်းဖြစ်တယ်။ Étolla bóli အင်းလေးကန် hoiyóre dhake. Hoán fara asé, sairó dhakottu အင်းလေးကန် or fara, sairó dhakottu fara óilde sairgán. Ekkán óilde နဖံရွာ၊ ဟင်းမရွာ၊ နောင်ထောရွာ၊ ရွာကြီး၊ ပန်းပွန်ဆိုတဲ့ အင်းရွာလေးရွာက ဝန်းရံထားခြင်းကြောင့် အင်းလေးကန်လို့ ခေါ်ခြင်းဖြစ်တယ်။ Sairgán fara loi gíri doijje. အစိမ်းရောင်တောင်တန်းတွေနဲ့ အပြာရောင်ရေပြင်ဟာ လိုက်ဖက်လှပါတယ်။ အစိမ်းရောင် hoódde háil rongor, တောင်တန်း háil rongor mura ókkol loiyóre, အပြာရောင်ရေပြင်ဟာ hoódde asmani rongor faní loi, só, sóbir mazé dahá zar. Háil rongor mura, asmani rongor faní, hoódde sódde. လိုက်ဖက်လှပါတယ်, duniyar loi boinné, asmani rong loi, rongor faní loi, háil mura loi, duniyar boinné cúndor lager. Ceng, Pa'ung, Danu, Taungyu စတဲ့ တောင်ပေါ်သားတွေရဲ့ အင်းသားများအား အင်းလေးကန်ကို ခြံရံပြီး နေထိုင်ကြတယ်။ Hoódde Ceng thaiyinda ókkol asé, Pa'ung hoódde unor thaiyinda, Ceng thaiyinda, Pa'ung thaiyinda, Danu hoódde un beggún uggúa uggúa koum ókkol na. Taungyu စတဲ့ tinnúa na sairgúa. Ceng, Pa'ung, Danu, Taungyu. Ei sairgúa thaiyinda un တောင်ပေါ်သားတွေနဲ့ murat táke de Ínoré တောင်ပေါ်သား hoó. အင်းသားများက ínoré အင်းသား hoó. Zun အင်းလေးကန် mazé táke ínoré အင်းသား hoó. အင်းလေးကန်ကို အင်းလေးကန် dhefa uore ခြံရံပြီး gíra diyóre, fakkóra yóre နေထိုင်ကြတယ်။ Ítara táke. Ki ki thaiyinda ókkol táke? Ceng thaiyinda, ပအိုင်တိုင်းရင်းသား၊ ချင်းတိုင်းရင်းသား ókkol táke, ပအိုင်တိုင်းရင်းသား ókkol táke, ချင်း၊ ပအိုင်၊ ဓနု၊ တောင်ယူ။ E sairgúa zat, e éinle keéngorí sairó dhákottú gíra diyóre táke, sairó dhákottú beráiyóre táke. အင်းလေးကန်ထဲက စီးထွက်လာတဲ့ နပင်ချောင်းရေကို စကားအင်းကတစ်ဆင့် မိုးမြင့်စည်အတွင်းသို့ အရှိန်အဟုန်နဲ့ စီးဆင်းဝင်ရောက်စေပြီး လောပိတရေအားလျှပ်စစ်ထုတ်လုပ်မှုလုပ်ငန်းကို ဆောင်ရွက်နေပါတယ်။ အင်းလေးကန်က၊ အင်းလေးကန်ထဲက စီးထွက်လာတဲ့၊ အင်းလေးကန်ottú aiyé dé faní iín loi, နပင်ချောင်းရေကို၊ နပင်ချောင်း hál ottú, စကားအင်းကတစ်ဆင့်၊ စကားအင်းhoóde iín zaga, iínoré bóle faní iín bái, အင်းလေးကန်or faní iín နပင်ချောင်း ottú bái aiyé dé. စကားအင်းကတစ်ဆင့်၊ စကားအင်းor ínttu, မိုးမြင့်စည်အတွင်းသို့၊ မိုးမြင့်စည် hoóde dhefa íbat aiyé dé bóle. မိုးမြင့်စည် dhefa íbar uzu aiyé dé. အရှိန်အဟုန်နဲ့ zuror sáte, စီးဆင်းဝင်ရောက်စေပြီး zuror sáte bol gorí aiyé dé re, aiyé dé tolla. လောပိတရေ၊ လောပိတ hoi nam diyé dé, လောပိတရေအား၊ လောပိတ hoi nam diyé dé fanir bolor karon bari goríbolla yíano ham gorér en hoóde. Lokke, အင်းလေးကန် ottú faní aiyé dé iín loi ki nelaibolla, လောပိတရေလျှပ်စစ် karonor, ရေအားလျှပ်စစ် karon banaibolla ham ókkol ဆောင်ရွက်နေတယ်, ham ókkol gorér. Faní loi karon solaibolla, karon anibolla. Esa. လေလျော်ခါ တိမ်ကလေးတွေ အတော်ဝဲ ရေပေါ်မှာ အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်တယ်လို့ ဆိုထားသလို အင်းသားတွေဟာ ရေပြင်ကို မြေပြင်ပြုပြီး အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်ပြီး နေထိုင်သူတွေပါ။ လေလျော်ခါ တိမ်ကလေးတွေ အတော်ဝဲ ရေပေါ်မှာ အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်တယ်လို့ ဆိုထားသလို အင်းသားတွေဟာ ရေပြင်ကို မြေပြင်ပြုပြီး အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်ပြီး နေထိုင်ကြသူတွေပါ။ လေလျော် hoóde no loiyóre, တိမ်ကလေးတွေ no mazé uçí, တိမ်ကလေးတွေ လေလျော်ခါ hoóde no mazé, တိမ်ကလေးတွေ ထောက်ပံ့တဲ့ no mazé uçíle, uore miyula ókkol ki goré? Cónke, miyula ókkol cónke. ရေပေါ်မှာ fanir uore, အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်တယ်လို့ fanir uore gór ókkol bainné dé. ဆိုထားသလို íle hoóde အင်းသားတွေဟာ အင်းသား ókkole, အင်းလေးကန် asé dé manúic úne, ရေပြင်ကို fanir uororé, မြေပြင်ပြုပြီး meçi banaiyóre, fanir uororé, mukore fanire meçi banaiyóre, gura gura gór ókkol, အိမ်ကလေးတွေ ဆောက်ပြီး gura gura gór ókkol bañdí နေထိုင်ကြသူတွေပါ။ Táke dé manúic. Enta hoóde အင်းလေးကန် ot asé dé sairó dhákor manúic ún fanire meçi banai, gura gura, fanire meçir nangori gura gura gór banai táke dé hodún manúic. တောင်စင်တန်းရဲ့ အရိပ်ရုံ စင်းစင်းတွေက မိုးဖျာဖျာ ရေပြင်ကို အုပ်မိုးထားသလို အေးချမ်းတဲ့ ရာသီသဘာဝကို အမြဲခံစားရတယ်။ တောင်စင်တန်းရဲ့ hoóde mura loiyóre, အရိပ်ရုံ စင်းစင်း thánda thánda, háil háil sába ókkol loi, မိုးဖျာဖျာ ရေပြင် zor zor, faní faní loi, အုပ်မိုးထားတဲ့ gíri roiyé dé, áil murar sáya loi, murar mazé áil áil, áil áil sáya loiyóre, မိုးဖျာဖျာ zor zor, faní faní, အုပ်မိုးထားတဲ့ အုပ်မိုးထားလို့ sáni diyé fán gorí, zoror sáni diyé fán gorí, nitti, cítkal ailé eçé bicí thánda, bicí maní zor loiyóre, sórot loiyóre thánda sáni diyé fán gorí gúijje yián hoódde. Murar mazé, murar sáma forer, sámar mazé ín ail ail sáma ókkol, éçe miyula ókkol zór, zór forer, éçe bicí zór, bicí zór ókkol forer, baade faní, iyé fiyéngu faníre loi gúri táikke fán, အေးချမ်းတဲ့ ရာသီသဘာဝကို hoódde sórotor, kudurotir mousumore bóle, sórotor kudurotir mousumore အမြဲခံစားရတယ်။ Hámica, hámica ítarattún kenza gora fore, hámica ítarattún onubób gora fore. ရေထဲမှာ နေထိုင် သွားလာလှုပ်ရှားရင် အေးချမ်းတဲ့ ရေမြေသဘာဝနဲ့အညီ အင်းသားတွေရဲ့ ညင်သာတဲ့ ပြောဟန်ဆိုဟန်တွေကလည်း အတုယူစရာ ကောင်းလှပါတယ်။ ရေထဲမှာ နေထိုင်ရင် hoódde fanít tákiyóre, သွားလာလှုပ်ရှားရင် fanír mazé aza gorón, fanít táki fanít aza gorón, အေးချမ်းတဲ့ ရေမြေ thánda faní, သဘာဝနဲ့အညီ kudurot loi borabor za, kudurot loi borabor za. အင်းသားတွေရဲ့ kudurotor, íba kudurotor. Íba honó dhefa banaiyé de no, íbar mazé enleke uma bicí zor de. E thánda de tálla, ရေမြေသဘာဝနဲ့အညီ fanír, kuduroti fanír zobin loi, kuduroti loi, အင်းသားတွေရဲ့ အင်းသား ókkolor, ítara eçe táke de manúic únor, ညင်သာတဲ့ ပြောဟန်ဆိုဟန် hoódde ítarar behavior, ítara hotábatara hoódde íinore, thánda mousumot táke de manúic únor, fanít táke, fanít solasol goré de, illa sórotor mousumot táke de manúic únor, ညင်သာတဲ့ ပြောဟန်ဆိုဟန် ítarar behavior, ítarar hotá hoówa, ítarar solafira အတုယူစရာ becá bicí ကောင်းလှပါတယ်။ Becá bicí gom lage, becá bicí gom lage. အင်းလေးဒေသကို အင်းလေးဒေသကို ရောက်ရင် ဗုဒ္ဓဦးဘုရား၊ ရွာမရေဖိုဈေး၊ ငပီချောင်း၊ ကျောက်တိုင်၊ ရွှေအင်းတိန်ဘုရား စတဲ့ ထင်ရှားတဲ့စေတီ၊ ထင်ရှားတဲ့နေရာကို စက်လှေစီးရင် သွားရောက်လည်ပတ် လေ့လာနိုင်ပါတယ်။ အင်းလေးဒေသကို အင်းလေးဒေသကို ရောက်ရင်၊ အင်းလေးဒေသmazé zodi tuáñra foóñsile, zaile, ဗုဒ္ဓဦးဘုရား, ere uggwá iba forar nam, ere kiyang dahá de, ibare hoó de ဗုဒ္ဓဦးဘုရား. ဗုဒ္ဓဦးဘုရား, ရွာမရေဖိုဈေး, farar mazé fanir uore bazar, fanir uore bazar, nouka loiyóre, bul loiyóre, yián ore fanir uore bazar, ရွာမရေဖိုဈေး, fanir uore bazar. Nou loiyóre bazar ókkol beser, baade ငပီချောင်းကျောက်တိုင်, ငပီချောင်းကျောက်တိုင်, ere ကျောက်တိုင် ókkol asé, yián ore ငပီချောင်းကျောက်တိုင်, sóbit dahá za de ငပီချောင်းကျောက်တိုင်, illa ókkol tháki ókkol baindá asé, kiyang ókkol, ရွှေအင်းတိန်ဘုရား စတဲ့, ရွှေအင်းတိန်ဘုရား hoó de fara ókkolor nam diyé de ítare. ထင်ရှားတဲ့နေရာကို, mochúr mochúr zaga ókkolore, စက်လှေစီးရင်, bul loiyóre, yáto nouka loiyóre, သွားရောက်လည်ပတ်, zaiyóre berai, လေ့လာနိုင်ပါတယ်, saá siti fariba, zaiyóre berai, saá siti fariba. Fanir uore bazar, fanir uore kiyang, fanir uore iskul, baade íinore mochúr mochúr zaga iín ချင်းပြည်နယ် mazé, ချင်းပြည်နယ် တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ် mazé zai, အင်းလေးကန် mazé asé de yíanore sai fariba. Eso. Ere eso ya, beggúlina. Ítara ere zadi noukar mazé, beggúlin noukar mazé ítara dormo ókkol goré de. နေဟိုရွာမှာရှိတဲ့ နေဟိုရွာမှာရှိတဲ့ ဗုဒ္ဓဦးဘုရားပွဲတော်ဟာ အင်းသားတွေရဲ့ သဒ္ဓါတရားကို ဖော်ပြနေတဲ့ ပွဲတော်တစ်ခုပါ။ နေဟိုရွာမှာရှိတဲ့, နေဟိုရွာ mazé asé de, နေဟိုရွာ hoó de fara yíanot asé de, ဗုဒ္ဓဦးဘုရားပွဲဟာ, ဗုဒ္ဓဦးဘုရား hoó de dormo goré de, ítarar uggwá dormo yíanore bóle. အင်းသားတွေရဲ့, အင်းသား, defa iba, အင်းလေးကန် defa iba mazé asé de, ítarare bóle. သဒ္ဓါတရားကို, ítarar imandarire, ítarar ahlak ókkolore, ဖော်ပြနေတဲ့, dahá de eggúa férot kúba, ítarar imanoré, ítarar ahálakoré dahá de eggúa dórmo. Íba Poutu Piya íba, e dórmo íba hon farat, Nehu Yuama cíde, Nehu Yuama de asé. Eçé fara ókkol, Nehu Yuama cíde, Nehu Yuama de asé de, Poutu Piya boi ha enda roiye, tada thiya gu poipiya nere férot kúba. De ítarar enza ókkolor, de, Ain Keng mazé asé de, manúic unor imandarire dahá de eggúa dórmo. Eri epi cheddaune, eri epi cheddaune leliobi, bawago yetti nejare enda roiye, tucuare lelio sueri piaimbuego le mintue yabare. Eri epi yabade, cheddaune hode thenge, liao liao bri, bai bai re, thenge, bai bai re, bawago yetti nejare, zindegire haradde. Theng diyore no bai bai re zindegire haradde. Enda roiye, enza ókkolor, eçé asé de manúic ókkolor, tucuare, tucuare, taajub lage de, lelio sueri piaimbuego le, ítara no loiyore, no kabat, no bazi bazi de de yíanore bóle, mintue yabare dahá za. Éile de zaye, ye miye da bawa ne ayi, ye bo, cue miyo, kaye cendi, saikin duwe ha, lese de, ta bawa tine duwe lu name cobare. Éile de zaye, éile de zamma de asé de, éile keng zaga inot asé, ye miye da bawa ne ayi, hode fanir kuduroti loi banaiya, fanir zobin loi kuduroti loi banaiya, ye bo fanir uore, cue miyo bañcai, bañcaiyore, fanir uore bañce de, fanir uore bañce de, yíanore añára eçé bondaniya, horma keti gore fanir uore bañce, eilla meçi diyore, eilla fani olo tofan tura meçi di, yíanore eilla diyore, eçé kréicen di, horo thaiyén ókkol, horo baiyén ókkol, tomato, yíanore laga, yíanore lese ende ta bawa ne, yían bóle fresh food. Hoiyore fresh food, mane hono taza, turu taza food, fresh food en hoiyore kuduroti ta bawa tine duwe le, ta bawa kudurotir gula gala en hoiyore mochur en hoide. Éile kengottú nele de, fanir uore uore ruwe de, yíanore bóle fresh food, bála, bála gula gala en hoi name mochur. Yabade, sóbi mazé azar masara. Ŋá peŋ loŋe, mué miu ye loŋe, cene, tecá leya loŋe, puti, citi loŋe, ŋué petin loŋe, dui afi. Eŋ pekun, ce yuaga, eŋ pekun ce yuaga, ca ce mi, dui ne, piu lu ta de, ca tegin loŋe ga, tin ca. Bade. Ŋá peŋ loŋe mas dóra dóri zailla ókkol, mué miure falafali fale de, ekka, ham ókkol, gori, guru fale, sóol fale, bonnu fale, bade cene, kucel kiti ókkol, tecá leya loŋe, ar oinno al sac ókkol gore, puti, citi loŋe, rui futa, futar ham in, ham in gore, ya bade ŋué petin, ŋué petin hoile, cue petin mane bainna, ŋué petin mane, rufale ham gore de, in ya bade yo. Eŋ pekun, eŋ pekun hode ce yuaga, eŋ pekun ce yua maze bóle. Ca ce mi dui ne. Ó, oñla fulor dhaggua loi, oñla ful loiyóre, oñla fulor dhaggua loiyóre, íinottú fúta banai, íinottú fúta banaiyóre. Cát gein loŋe há, thóiror cári bana, thóiror hór bana de. Fúta íin hontú lo, íin rui fútattú no. Cór, éçe aññí kengor mazé, thóiror lal hór bana de yían. Hontún ólo giyattú, ei fúñta di bana de no, eçe bana de yián bicí mochúr. Íin lode óñla fúlor dhaggua, óñla fúlot, gasottú lode eri, óñla fúlor siriyóre eçe fúñta bana, fúñta íinottú íin bana de ham yián bóle bicí mochúr. Yián hoçé? အင်းပေါ့ကုန်ဆေးရုံ mazé bana de. ချင်းပြည်နယ်ကို ရောက်ဖူးသူတိုင်း အင်းလေးရဲ့ အထိမ်းအမှတ် ပစ္စည်းတွေကို ဂုဏ်ယူပြောဆိုလေ့ရှိပါတယ်။ ချင်းပြည်နယ်ကို ရောက်ဖူးသူတိုင်း ချင်းပြည်နယ် mazé aiccé dé manúic ókkole bóle, အင်းလေးရဲ့ ó အင်းလေးရဲ့ Angli kengor dhefa íbar အထိမ်းအမှတ် ပစ္စည်းတွေ honókkan malfottoro, yíanor hádiya hísabe malfottoro, en hoiré ဂုဏ်ယူပြောဆို gorí, ဂုဏ်ယူ gorí hoó, en hoódde ဂုဏ်ယူ gorí hoó, maincé mochúr gorí ore yíanore, giya gorí hoó, ဂုဏ်ယူ gorí, izzot gorí ore, kodor gorí ore hoó, yían óilde Englir ókkolor mal, yían bicí gom, yían ítara zagar ílla tarif gorí ore, honókkan Engli mal íinore hoó, mal íin éçiyar mal zodi ódde thíkile, Engli kengor malfottoro ódde thíkile yíanor dam bicí asé, yíanor bicí maincé kodor goré, ílla ókkol maincé ókkole hoó, en hoódde. Sóiya. အကြေးခွံ အထပ်ထပ်နဲ့ ငွေ ငါးရုပ်ကလေးကို လက်ဆောင်ပေးဖို့ဆိုပြီး နိုင်ငံခြားသားတွေက မှတ်မှတ်ရရ ဝယ်ယူလေ့ရှိကြတယ်။ အကြေးခွံ hoilé customer lot failam añára. အကြေးခွံ mane oñc, eçé Isá masor mazé oñc diyé de kiyóne, iín banaiyé de rufa loiyére. Iín banaiyé de rufa loiyére. အကြေးခွံ အထပ်ထပ်နဲ့ hoóde, oñc, oñc ola, oñc ola, ငွေငါးရုပ် hoóde rufar masór só ókkol, mas ókkolore လက်ဆောင်ပေးဖို့ဆိုပြီး hádiya diyum en hoiyére. နိုင်ငံခြားသားတွေ bidecítta manúic ókkolore bóle မှတ်မှတ်ရရ monot gorí goríyore hámaká kiniyóre lo, monot goríyore lo. Oñc ola, rufa di banaiyé de masór futíle masór giya iínore ítara bidecítta ókkole manúic ókkol lo kiyólla hádiya diyum en hoiyére. Sóiya. အနယ်နယ် အရပ်ရပ်က အလည်လာတဲ့သူတွေကလည်း အမှတ်တရ အင်းလေးဆိုတဲ့ အင်္ကျီတွေကို တမျင်တနု တမျင်တနု ဝယ်ယူဝတ်ဆင်ကြတယ်။ အနယ်နယ် အရပ်ရပ် zaga bozagattún အလည်လာတဲ့သူတွေကလည်း zaga bozagattún, eçé hotó zagattú ere zaga bozagattún beraitó aiyé de manúic ókkole bóle, အမှတ်တရ အင်းလေးဆိုတဲ့ Anglir kengor, Anglir အမှတ်တရ en hoiyére, amer hádiya hísabe en hoiyé, hoi dhake de hodún bazu asé, shirt asé, ínore တမျင်တနု ဝယ်ယူ Ítara únore တမျင်တနု ဝယ်ယူဝတ်ဆင်ကြတယ်။ Ítara hámaká kiniyóre lo. Ken hoiyére? Iín Anglir aiccé de yían ekkán အမှတ်တရ, yían ekkán hádiya hísabe en hoiyére kini lo, bazu iín éçe bese. Éçe gilé mottor zedún manúic za, Yengonottú za, Ekkain binottú za, Kacin binottú za, zetó za, Kaiya binottú za, éçe beraitó za de manúic ún, e bazu iínore kiniyóre, hámaká kini loiyóre findé. Ken kiyólla? Iín Angli kengor hádiya hísabe en hoi, အမှတ်တရ hísabe. Ekkán aññí éçe gilam ekkán sóbi, éilla အမှတ်တရ hísabe, iín kini ókkol lo, bazu iín kini lo. Baade só. E fanir uore bainné diye. ခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေ ဖွံ့ဖြိုးလာတဲ့အတွက် ခေတ်နဲ့အညီ တည်ဆောက်ထားတဲ့ ရေပေါ်ဟိုတယ်၊ မိုတယ်၊ တည်းခိုခန်းတွေမှာ တည်းခိုပြီး အင်းရေပြင်ကို မျှော်ငေးရင် ခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေ ဖွံ့ဖြိုးလာတဲ့အတွက် musafir berai traveling gora beci torki ói giyé de yíanolla bóli. Bi zaga bozagattú manúic ókkol aá de, beca beci aá de yíanolla bóli. ခေတ်နဲ့အညီ zobana loi háçe fán, zobana loi háçe fán. တည်ဆောက်ထားတဲ့ bañdí óiye de ရေပေါ်ဟိုတယ် fanir uore bañdí óiye de hotel ókkol, motel hotel táke de, တည်းခိုခန်းတွေလည်း táki fare de zaga ókkolore bóli. တည်းခို gorí bañdí gorí. Eéñ ye fiñgu, ó, éñle kengor faníre bóle, miyonge, cúndor gorí sait fare, cúndorore, éñle kengor cúndorore, hothol inottú tái sait fare. Baade, ငါး ထမင်း နဲ့ ဝက်သားချဉ်၊ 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 ငါးထမင်းနဲ့ ဝက်သားချဉ်၊ ဟင်းထုပ်နဲ့ အင်းမုန့်တီ၊ တို့ဟူးကြော်၊ တို့ဟူးကြော်၊ ရေနွေးချဉ် စတဲ့ အစားအစာတွေကို စားသောက်နိုင်တဲ့အတွက် အင်းလေးကန်ရဲ့ သဘာဝအရသာကို မေ့မရနိုင်ဘူးလို့ တပ်သားသား ပြောဆိုကြတယ်။ ငါးထမင်းနဲ့ ဝက်သားချဉ်၊ ဟင်းထုပ်နဲ့ အင်းမုန့်တို့၊ တို့ဟူးကြော်၊ ရေနွေးချဉ် စတဲ့ အစားအစာတွေကို စားသောက်နိုင်တဲ့အတွက် ငါးထမင်းနဲ့ masór salon ókkol, masór hána bát diyóre, ဝက်သားချဉ် bonnor salon eriya, bonnor giya eriya, baade cin ílla giya, ဟင်းထုပ် salon ókkolore, အင်းမုန့်ထုပ် éñle kengor manúic hodún uggúa fiçá bana, ar uggúa fiçá óile အင်းမုန့်ထုပ်၊ အင်းမုန့်တီ၊ ar uggúa óile တို့ဟူးကြော်၊ ítara hodún co gorí fiçá bana, ínore de. ရေနွေးချဉ် hóde ချင်းပြည်နယ် mazé turu taza ki ókkol fa, turu taza sá fata gore, sá fata ki di ókkol gore, sá fata fade, sá loiyóre ki gore, gorom faní ókkol, gom gom éçe, añára ikká aiyé de inde éçe, bout dikká giyói zagói. Éçe ba háthi uwa sá fata éçe fa, íin loiyóre. အစားအစာတွေ စားသောက်နိုင်တဲ့အတွက် hána ókkol bála bála, hána íin hái fare de yíanolla bóli. အင်းလေးကန်ရဲ့၊ အင်းလေး kengor သဘာဝအရသာကို kudurotir mozare မေ့မရနိုင်ဘူးလို့ Foórai no faribán hoói maincé တပ်သားသား ပြောဆိုကြပါတယ်၊ ကြပါစေ။ Agaza hoó. ရေထင်ဒေသရဲ့ ဂေဟစနစ်၊ ရေထင်ဒေသရဲ့ ဂေဟစနစ် ကြွယ်ဝမှု၊ ကြက်ငါးနဲ့ ရေအရင်းအမြစ် ဖွံ့ဖြိုးမှုတွေ ပြည့်စုံပြီး အရင်က 104.63 စတုရန်းမိုင်အထိ ကျယ်ဝန်းခဲ့တဲ့ အင်းရေပြင်ဟာ အခုချိန်မှာတော့ မြေဆီလွှာ တိုက်စားမှု၊ အနိမ့်ကျမှုတွေကြောင့် 24 စတုရန်းမိုင်လောက်သာ ရှိတော့ပါတယ်။ ရေထင်ဒေသရဲ့ ဂေဟစနစ်၊ miyular gas gusala, eçe zan loi bono de, ဂေဟစနစ် ကြွယ်ဝမှု၊ ítara loi beggún loi re, gas gusala loi, mousum loi, gas bain loi, ítara zan, ítara ókkol loi beggún loi bono dilla, faik kucil loi, bole, ဖွံ့ဖြိုးတွေ ပြည့်စုံပြီး beggún torki óiyore, အရင်က age bole, 104.63 စတုရန်းမိုင်အထိ 104.63 စတုရန်းမိုင် foijjonto ကျယ်ဝန်းတဲ့၊ ကျယ်ဝန်းခဲ့တဲ့ အင်းရေပြင်ဟာ eddur dhoóñr accíl, 104.63 စတုရန်းမိုင် dhoóñr accíl. အခုချိန်မှာတော့ ehón thaim ot de မြေဆီလွှာ တိုက်စားမှု၊ အနိမ့်ကျမှုတွေကြောင့် မြေဆီလွှာ fañcola meçi ókkolor zoriya အနိမ့်ကျမှု hom ókkol emikka goli zaiyóre, ehón asé de 24 စတုရန်းမိုင်လောက်သာ ရှိတယ်။ Ehón asé de 24 စတုရန်းမိုင် foijjonto ehón asé, age accíl de 104.63 စတုရန်းမိုင်. Ehón ókkol zaga ókkol bori tori zaiyóre eddur foijjonto asé. Meçi ókkol, kiti ókkol gorér, oinno zagattú meçi ókkol aiyér, အနိမ့်ကျမှု, tol fori zargói, baade bori zargói, inor zoriya, ya, eddur foijjonto asé. ဒါကြောင့် အင်းလေးဒေသရဲ့ သဘာဝအလှအပကို ထိန်းသိမ်းနိုင်ဖို့ နိုင်ငံတော်က အလေးအနက် ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတယ်။ နေတာကိုလည်း တွေ့မြင်နိုင်တယ်။ ဒါကြောင့် etolla အင်းလေးဒေသရဲ့ အင်းလေးဒေသတွေ သဘာဝအလှအပကို kudorotir cúndor gánore ထိန်းသိမ်းနိုင်ဖို့အတွက် dóri raibálla buli နိုင်ငံတော်က hóde sorkare allena yíanore tuajjub diyóre, kucíc goríyore gorédde yíanore dahá zar. Sorkare dóri raite sadde yíanore dahá zar. Baade, လှပတဲ့ အင်းလေးဒေသကို လှပတဲ့ အင်းလေးဒေသကို အလည်လာမယ်ဆိုရင် ဒေသန္တရ ဘာသာတရား ဗဟုသုတ အပြောအပြောကို ရရှိနိုင်မှာဖြစ်လို့ နောင်အင်းလေးကို လာဖို့ ဖိတ်ခေါ် နောင်အင်းလေးကို နောင်အင်းလေးကို လာဖို့ ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ်။ လှပတဲ့ အင်းလေးဒေသကို cúndoijja Éinle kengor zagagánore အလည်လာမယ်ဆိုရင် beraitó aibá dóijje gile ဒေသန္တရ ဒေသန္တရ ဘာသာတရား dhoilla bodhoilla language ókkol, dhoilla bodhoilla ဒေသန္တရ añára kessar mazé failám. Baade ဘာသာတရား dhoilla bodhoilla hotá ókkol, ókkolore အပြောအပြောကို dhoilla bodhoilla language ókkolore အပြောအပြောကို ရရှိမှာဖြစ်လို့ faiba de yíanolla buli dhoilla bodhoilla ဒေသန္တရ ဘာသာတရား inore faile faiba de yíanolla buli နောင်အင်းလေးကို လာဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ နောင် Éinle kengor mazé aibólla dhaka zar, dawot diya zar. အကျဉ်းချုပ် အကျဉ်းချုပ် summary eddúr foijjé de yíanor summary óilde မြန်မာနိုင်ငံ ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ အင်းလေးကန်ဟာ နိုင်ငံတကာ ခရီးသွားများ စိတ်ဝင်တစား လေ့လာဖွယ်ကောင်းတဲ့ နေရာတစ်ခုပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Bormár decór Cíyan Fiyanor doin dhikká asé de Éinle ken íba óilde dec bidecór musafir goré de, traveling goré de, စိတ်ဝင်တစား dile janor sáñte leila goré de ekkán zaga. Baçir mazé fúrai félar, lamba ói zargói etolla. Ar ikká buri fat fat gorér, abas beci óiyer, enolla. အင်းလေးကန်ရှိ အိမ်တွေကို ရေပေါ်မှာ တည်ဆောက်ထားပြီး အင်းလေးဖောင်တော်ဦးဘုရားရဲ့ အံ့ဩဖွယ်ကောင်းတဲ့ သာယာတဲ့ တောတောင်ရှုခင်းတွေ ရှိပါတယ်။ Éinle ken mazé asé de, fanir uore gór gín baindé de yíanolla ba. အင်းလေးဖောင်တော်ဦးဘုရားရဲ့ အံ့ဩဖွယ်ကောင်းတဲ့ သာယာတဲ့ Éinle Fondor Ú Biyar cúndoijja ókkolore တောတောင်ရှုခင်း mura loiyóre, mura ókkol loiyóre ရှုခင်းတွေ ရှိပါတယ်, beci cúndoijja dahá zar. Fondor Ú Biya loi, e zadi, íba fora, íba zadi, íba tulle de zadi, íba loi, fanir uore gór loiyóre, baade murar aile cúndoijja loiyóre beci cúndor dahá zar. ဒေသတွင်း အဆောက်အအုံတွေ ကောင်းမွန်ပုံ၊ ကျွန်းများပေါ် စိုက်ခင်းထားသော စိုက်ခင်းများ စိုက်ပျိုးထားရှိပြီး စိတ်အပန်းဖြေရုံသာမက ဗဟုသုတ အတွေ့အကြုံများလည်း များစွာ ရရှိနိုင်ပါတယ်။ ဒေသတွင်း e zaga yíanottú, zagattú neledde, Éinle kengottú neledde, háibar, အစားအသောက် hána ókkol, giya ókkol beci bála diyóre. Ar fanir uore kiti ókkol goijjé de, ín dekíyore စိတ်အပန်းဖြေ dil cánti ó, ya dil cánti ó baade, honó ekkán bohút ekkánore lot fai, bohút ekkánore añára dekí. ဒီအင်းလေးကန် ခရီးသွားဆောင်းပါးမှာ အင်းလေးကန် ဖြစ်ပေါ်လာပုံ၊ သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်၊ တည်နေရာ၊ အင်းရေပြင်နဲ့ အင်းရေပြင်အလှနဲ့ အင်းသားတို့ရဲ့ လူနေမှု၊ ယဉ်ကျေးမှု၊ သင်္ကေတတွေနဲ့ ရိုးရာပွဲတော်တွေ၊ အင်းသားတို့ရဲ့ အသက်မွေးကြောင်းလုပ်ငန်းတွေ၊ အင်းလေးဒေသရဲ့ အမှန်တရားတွေ၊ ဒေသရဲ့ ဂေဟစနစ် ဒေသရဲ့ ဂေဟစနစ်နဲ့ သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် အကြောင်းတွေကို ခရီးသွားဆောင်းပါးပုံစံ ရေးသားဖော်ပြခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Hélekin kiyí dua sómfa ibá musáfir zodi sómfa ibár mazé ki ki deikké saiyé dua. Eçe zaiyóre iín deikké, fanir uore két hola goijjé de deikké, fanir uore bazar deikké, fanir uore gór deikké, fanir uore hotel deikké, ítarar hána ókkol deikké, ítarar dress ókkol deikké, iín ókkol zaiyóre leikké de. အင်းလေးကန် ဖြစ်ပေါ်လာပုံ, အင်းလေးကန် ဖြစ်ပုံ óiye de. သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် kudurotir ataraf loi, er zaga, fanir uore, er cúndor loi, énda dhoiye, ítara táke de, လူနေမှုဘဝ, ítarar zindigi, ítarar ယဉ်ကျေးမှု, ítarar ahlak, ítarar danganda, ítarar dórmo ókkol, ítarar fet fale de dórmo ókkol, keéngorí ítara solafira goré, iín ókkol, iín ókkol, énda dhoiye, menda dhoiye, ítarar mendara ókkol bóle, ဂေဟစနစ်နဲ့, ဂေဟစနစ် ókkolore mani, ítarar bona loi, mousum loi, ítarar sola loi, ítarar ပတ်ဝန်းကျင် loi, ere, ခရီးသွားဆောင်ပါပုံစံ, uggwá ခရီးသွားဆောင်ပါပုံစံ ရေးသားထားခြင်း ဖြစ်ပါတယ်, uggwá leikké de uggwá ဆောင်ပါ. Ibár အဓိကအချက်လက်, အဓိကအချက်များ, ဆောင်ပါ ibár အဓိကအချက်များ။ အင်းလေးကန်သည် ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ်တွင် တည်ရှိသည်။ အင်းလေးကန် hoóde ibá ချင်းပြည်နယ် တောင်ပိုင်း ညောင်ရွှေမြို့နယ် mazé, ညောင်ရွှေမြို့နယ် mazé asé. တောင်နဲ့မြောက် တိုင်းနဲ့သာ uttor de doine tiyari de ချင်းတောင်တန်းကြားနှစ်ခု, uggwá duwá farar mazé အင်းလေးကန် hoóde ibá asé, တည်ရှိသည် asé. အင်းသာတို့၏ ကျယ်ပြန့်လျော်သော, အင်းသာ ókkolor thenge baáde ထူးခြားသည့် လေလျောစွမ်းရည်ကိုလည်း တွေ့မြင်နိုင်သည်။ No baiyóre, thenge no baiyóre, အင်းသာ ókkole, eriyar manúic ókkole, thenge no bai zibba dede yíanoré yó lot óiye. Eçé ar ki lot óiye? ပေါင်တော်ဦးဘုရား ရွာမှ ရေပိုကြီး, ပေါင်တော်ဦးဘုရား, ó zadi eçé mujili dórmo ibá goróde ibá lot óiye, fanir uore bazar di, ငပီချောင်း ကြက်တိုက်, ငပီချောင်း ကြက်တိုက် hoilé, eçé ekkán ila ကျောင်းတိုက်, ila ekkán kiyangor nan gór asé yían lot óiye, ရွှေအင်းတိန်ဘုရား, ရွှေအင်းတိန်ဘုရား lot óiye, စားစည်ထိုင်စည် နေရာတွေများရှိသည်, bicí mochúr mochúr ókkol zaga ókkol eçé asé. ရွှေမြောင် စိုက်ခင်းများထွက်သော, hoóde fanir uore báñc aiyér mazé ruiyé de, fanir uore báñc aiyér mazé keti goijjé de eçé ruiyé de eçé laissé di, hoóde fresh fresh, fresh fresh kudurotir gulagala ókkolore mochúr bicí. သဘာဝသီးနှံများ ကျော်ကြားသည်, kudurotir gulagala ókkol bicí mochúr, iín ki laissé di, laissé di mani fresh. Mani hono turu taza, mani hono ki nai, bezal sára. ပြည်တွင်း ပြည်ပ ခရီးသွားများ, decór bútore baáre musafir goré de, travel goré de, စိတ်ဝမ်းသာ သည်လည်း ယင်းစသည် လာရောက် aiyóre လည်ပတ်ကြသော နေရာဖြစ်သည်, aiyóre berade ekkán zaga. Acá gorí buijjó. Eddúror mazé añára video re stop gorí felaiyum. သတ္တမတန်း မြန်မာစာ အပိုင်း 1 ကဗျာစကားပြေ၊ အသုံးချဘာသာစကား အခန်း 2 ညောင်အင်းလေးကို လာဖို့ ဖိတ်ခေါ်တဲ့ ခရီးသွားဆောင်ပါ။ သုတ္တရသစကားပြေ၊ သုတ္တ mani, ရသ mani ki yían buzí. သုတ္တ mani bohút ókkol faibo. No deké de, honótte no zane de jinis íinoré zanibólla, yíanoré lotte zainné de yíanoré သုတ္တ။ ရသ mani, abar ရသ mani honókkán sailé gom lage, kúci lage, perecan lage, guccá lage, yíanoré ရသ en hoó. Ibá သုတ္တစကားပြေ loi, ရသစကားပြေ loi dunuware bong goríyeré သုတ္တရသစကားပြေ en hoiyé de. Acá gorí video re eddúr stop gorír, next part olla intezar goríba. Ar Easy Burmese Learning YouTube, Facebook page ore follow goríba, YouTube subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum.